warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí añárar ulama alama beggín bála asó, alhamdulillah, añío bála así. Te yián tikká de post ainnon diya, postor mazé Bormar mosolar babote Luwa Fuañrir kounsir mazé mocuwara óiye, héen hoi Kim Mon Su ye riport ainné. Kula mazé Luwa Fuañrir kounsir mazé Januarir 28 tarík loti, 18 tarík loti 29 tarík foijjonto zibá goijjé de mitin asé, tará kula zamaggar tonzimor mazé zin cámil asé de dec ókkol asé, beggúnor uggúa mocuwara hátor mojlis ibá óiye de 37 lomboror mocuwara, zibá Luwa Fuañrir hálotor babote bec kom ki asé héndilla uggúa mojlis. Íbar mazé Bormar hálotor fathot goto hailla tozkara ókkol beci óiye de asé, óiye Bormar decor hálotor babote insánor hókkor hálot ókkolore beca beci bari aiyé fán sóoli za kessú kontiniu gora fore hín goribo buli hoi. Intarnecenale hoiyé de hínore, intarnecenale ziyán sar híyanore mitin ibár mazé Bormar gobormentor nomainda hísafe zibá Pye Tun Su Cene Show, zibá tamam decor de asé, ukilor sordaror hísafe zimma asé de U Tuan Tuan U hoó de híbaye hoó de Bormar decor mazé toi fissán nofura fán, fissán de asé nofura fán torki ói aiyé de héndilla ókkol sóoli gorí yare ujjutot aner de hínle borabor ó fán insánor hókkor mosola zin asé hín cúruttu loti freely ezazot zin asé hín ókkolore bari aiyé fán óibo buli hoiyé. Luwa Fuañre zin insánor hókkor mosola ókkolore kélafi gorer de asé hínore gobormente to sáicek, mani sáicek goríyare hondilla insánor hélaf ókkol ódde hínore tezarot gorer buli hoiyé. Intarnecenal wada hát zin ókkol intarnecenal levelot zin diyé de asé hín ókkolore zimmare zanibo de, sinibo de furussaf gorí, héen gorí toi intarnecenale ziyán sar híyanore hámaha decot ujjutot anibo, ói aibo de híyanor zorurot buli hoiyé. Toi zin noforoti hotá, toi hóbor wagaira ókkolor mazé saplai gorer de asé hínore, toi dórmor mosola ókkolore, ar naingerir mosola ókkolore, bibinno rohomor bahana gorí yare noforoti torozor mazé estemal gorer de hínore beci kéyalat gorí yare, toi somoli zaibolla hínore de asé bondo gorí rakíbolla, toi héndilla torozor hotá tará ókkolore hoiyé de asé, goto 28 tarík loti 29 tarík foijjonto zibá kula zamaggar diskaconor mazé 47 lomboror mitinor mazé soler, íbar mazé héndilla hoiyé. Toi Bormattú házir óiye de kula zamaggar 37 lombor mitinor mocuwarar mazé házir óiye de Bormar Cene Show U Tun Tun hoó de, aró hoó de, Bormar dec hoó de híyan goto ói giyói de demokresi kanun hótom ói giyói de 5 bosórot. Toi maincór sói subida decót akkuáñre zin asé hínore fri gorí fade héndilla torozor akkuáñre ókkol yar agottún aró 5 bosór giyói de híyanor mazé faiyé de asé decóitta ókkole. Esób torozo ín ókkol honó ottór mazé Bormar decór mazé no fade héndilla akkuáñre ókkol giyói de hókumot híyanor mazé faiyé de asé. Híyanolla buli manúic ókkolore mojjutir sáñte muúnti aiyér de mosolare zin ókkol gorí zaibo buli decór mazé insánor hókkor matator mazé gobormente ekkattún aró ekka bari yare aibo de híyanore decóittaye kobul gore fán. Toi zibá jeneral elekcon óiye híbar mazé toi freely asanor sáñte ekku torozor e levelor héndilla ói maincé amor sáñte deké de héndilla kamiyabi ói faribo de héndilla ówa foribo, héen hoiyaré yó de asé hoi mojlisor mazé giyé de asé. Toi Briticor mazé táke de Bormar Rohingya timor uggwá zibá U Tun King hoór híbaye hoó de Bormar gobormente híbaye, Bormar gobormente hítara ehón foijjonto Rohingya hoó de hotá, Rohingya hoó de nam añárar lokob híyanore sabut goijjé de, toi híyanore de asé goijjé de kessú nái. Bangali sur gorí goille zai de Bangali buli hoi estemal gorer de híyan añára honó torozor mazé kobuliyat no goijjum, híyanore de asé añára sur gorí goille zai de Bangali buli hoi yare de asé añára híyanore añárar koumore estemal gorer de híyanore Bormar torfottí añára kobul no goijjum. Aró Tun King e héen hoiyé. Yar baade hoó de añárar decór gobormentor zimma asé de ítarar niyai motabe nizore nize hosuri tuar, nizore nize hámic famalla buli Ziín noforoti nozor ókkolor mazé óiriye dé asé dé héndilla, théla maijja héndilla asé sip diya, becabeci torika ókkolore tarár gín tará goríyaré baade nodikédde híinoré, nodikíyaré, decóre de asé bála ofán, mili zuli sóoli sáñddi zaibou de héndilla rahámor torika asé dé gorídde híanoré kobul gorí. Bormá decót insánor hókkoré furussaf zará nofar hítararé fafán foijjonto aró ziín maincótti hári giyé goi dé insáni hók ókkol asé híin beggílinoré completely furussaf gorí dilé duniyair mazé, tamam duniyair mazé Bormár gobormentor muk cúndor ói, toi muk dase kabiliyot óiyaré aibóu dé hían héndilla asé. Toi híanoré héndilla goríbou dé hían bana galor uore tulíyaré hoilé bála ói nofaríbou honódin. Zominor uore, groundor uore ki óiye dé, ki mosola óiye dé, manúic ókkolottí zani faribóu, zani fara foribóu. Zominor uore óiye dé, groundor uore óiye dé mosola ókkoloré hondilla óiye dé, ziyán loi zendilla kabiliyot héndilla ói aiyé fán. Ze honó toroz ókkada ki honnánor mazé ki mosola goitté dé, keén gorá foredde, cúzuk ujjot aníbolla híin zodi gorí deháibou dé óile, toi ziín muké zubane uth lariyaré hoódde, supply ódde, híinor uore honó kessú toroz foóñsibou goi dé héndilla be bála ujjot aibóu dé héndilla be ói fare dé. Goto hailla Kula Tamaga Luwa Kuañrir kounsir mocorar mazé Cinar gobormentor zibá nomainda asé híbayó Bormár gobormentoré ecób mosola ókkol, insánor somazor hók ókkol, insánor kélafi ódde mosola ókkoloré ziín ujjot ana foredde asé híinoré obiccói gorí za foribóu héen hoiyaré. Toi Cinar nomainda zibá giyé Kula Tamaga 37 lombor ijlasor mazé híbayé híanoré gosí giyé bóli hoiyaré mocoror mazé support goijjé héen hoiyaré postor mazé leikké. Yián óiye dé añára Ruáingga ói dé hían, añára Ruáinggar identity ziyán asé híanoré sábut gorá foribóu, añárar identity fairé de asé estemal gorábolla bicí zorurot hían U Tun Khin héen hoiyé. Yar baade añáráttu ziyán Bormáye séngorí loi félaiyé dé naingenta kuañri asé, insánor hók asé decitta bóli hoi híanoré ar bana añáráre dibolla bicí zorurot bicí añáráttu hían lager héen hoór. Toi Novemboror mazé, bútor mazé añáráre Ruáingga koumoré de asé bút dito no de, bút dibar ezazot no raké. Toi yián óiye dé añárar rosomi razuwe mucúlu goijjé dé añárar de asé, historicalor añárar sábutnama asé dé híanoré ettorfiya goríyaré goijjé dé héndilla óiye, etodin foijjonto, aijja foijjonto owat ber óiye. Hétolla ICJ mazé kes ziyán asé híanoré yó Kula Tamaga Luwa Kuañri kounsir team zibá asé, híbar mazé cámil asé dé dec ókkolottí, yiánoré support goríbolla, yiánoré de asé lage dé héndilla tuaijjo modot ókkol dibolla zorurot. Héen hoiyé, ziín añárátti séngorí loi félaiyé dé añárar naingenta kuañri ziyán asé híinoré ar bana añáráre diya foribóu dé yiáno zorurot añáráttu héen hoiyé. Híin ói baade Ruáingga ókkoloré Bormár mazé ar bar aái faribóu dé híanoré yó de asé hoiyé añárar. Toi naingenta kuañri añárar citizenship ziyán de asé Bormáye dóngco gorí félaiyé hían añáráre wafes dilé toi Bormár mazé decitta ókkol ar bar de asé firiyaré Ruáingga ókkol zaibóu dé hían hoiyé. Germany de, Netherlands, American, UK, bibinno dhilla dec ókkolor mazé asé dé Ruáingga ókkole toi apply gorédde, hítara de asé complain gorédde ki héen hoilé, ziyán niki Ruáinggar hókkor part or mazé tará apply goré, request goré, híanoré Bormátti gosá foribóu. Eçé yó añára ziín ókkol magidde hoóidde asé híinolla bóli zur ókkol diya foribóu bóli hoiyaré 37 lombor Kula Tamaga Luwa Kuañri kounsir mujlisor mazé U Tun Khin hoiyé héndilla hoilé ki Kofi Annan, Kofi Annan mani Kofi Annan accé appe apué weng, Kofi Annan accé appe apué teamor mazé cámil asé dé zibá U Aji, U Elwin bóli hoór íbaye hoódde Bormár gobormentor motafe toi nizor nizor toi lattué cáca nizor de asé ekrarir uore, soccai torozor uore, sóoli za foribóu dé hían, ziyán niki añárar zorurot asé híanoré áte áte gosáiyaré diya foribóu dé. añáráre Ruáingar koumoré héen hoi Háji Uwel Wengó de asé, mocora híbar mazé de asé, mocora cámil óiye, mocora diyé héen hoór. Zibá búçor mazé mak faiyé de asé híanoré, búçor mazé uniyar óiye de híanoré kobuliyat nogorí, híanoré namani. Militarir zimmadar ola ókkole, militarir pozícon ola ókkole zodi decór anaré séngorí felibó de héndilla óile, Kula Tamaga Luncure konsit góli yáre precén gorí diya foribó de híanoré goórmentor héça hottí hóbor zano. R2P góli aibó, militarir zimma ola, militarir pozícon ola ókkole estemal goré de hé torika híbaré dóriyaré bondó gorí, thánda goríyaré zai fare fán. Ze ói ziyán hotá híanoré hoiyé de, zibá U Aung Thu upede peñaci, zibá kanuni mosolar buzé de elómdar U Aung Thu buli hoór, zibá Suidenor mazé asé, híbaye hoiyé de, búçor mazé ziín uniyar óiye de, makor torozor búçor mazé kabeliyot, búçor mazé de asé, saksés óiye de, híanoré nogosíle Bormár mazé. Militarir hókumotor hátiyarir dóijje de pozícon ola ókkole hátiyaror uore bol gorí anaré decór séngorí felibó. Héndilla zodi hoóde óite gile, Kula Tamaga Luncure konsit zai, Kula Tamaga Luncure konsit zaiyaré góliyaré mosola híin ókkoloré hól gora foribó de hían goórmente zodi hóbor zanaile, R2P góli militarir pozícon olar ana estemal goré de híanoré dóri bondó gorí thánda gorí felibó. Héen hoiyaré zibá upede peñaci U Aung Thu Suidenot táke de híbaye fust leikké. Onorar tolottí íbar sóbiyó diyé de, yián íbar sóbi falla diya. Detaili íbar mosolar mazé zibá general election óiye Bormár mazé, híbar mazé NLD partiye búçor abre asa furussaf mak loiyaré bút faiyé. Toi híanor mazé bibinno rokomor ektelaf ókkol yar ageyó militarir partottí soler buli hoi, onora bout hóbor battir mazé becók fúinno de asé. Te ecób mosola ókkoloré zodi namani Bormár militarir hókumote militarir pawar yus goríyaré zodi Bormár mazé hókumoti anaré arbar hítara kosba gorí fele de héndilla óile Kula Tamaga Luncure konsi góli precén gorí diya foribó, hían goórmente hóbor zano. Hóbor zanaile R2P gólibó, góliyaré militarir pawar yus gorédde torozó híbaré dóriyaré de asé thánda ujjito aní felibó. Héen hoi upede peñaci zibá U Aung Thu hoór híbaye Suidenottí fust yiánoré ainné. Acá gorí añár mui onora buzí faijjó buli. Assalamu alaikum.